Apa yang harus dikerjakan ketika kita mau tidur? Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu di dalam kitab Bidayatul Hidayah, dalam kitab Maraqil Ubudiyah, Syekh Nawawi menyarahi kitab Bidayatul Hidayah halaman 41. Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu menjelaskan, fa idza aradta an-nauma fabsut firasaka mustaqbilal qiblah. Jika kamu bermaksud akan tidur, maka amparkan ya amparanmu, fabsut firasaka, amparkan amparanmu, mustaqbilal qiblati, halnya tidurnya menghadap kiblat. Usahakan kalau kita tidur menghadap kiblat seperti mayit. Seperti mayit menghadap kiblat. Jadi tidurnya seperti itu. Kalau kita tidur kayak mayit. Besok yang hadap kiblat kulam mana? Oh, diajar saya nanya. Diajar di mana kulam mayun kakib seperti mayunna mayit di jero serang di jero naon lahad. Di jero kuburan, mayitnya dikiblatkeun. Nya. Itu mastakana ka kaler sampai anak ka kidul. Nyangigir. Itu kulamna nyangigir. Yang harap ka kiblat teh aya dua cara. Cara nu kahiji sacara yang harapna jalma anu sakarat. Kumaha anu sakarat teh disangharepkeuna sampai anak ka kiblat. Sampai anak ka kulon mastakana kawetan. Tah kitu kahiji eta, kadua tu tadi teh sepatos nyaeta ngagolerna mayit. Kitunya usahakeun mayun ka kiblat sepatos yang hadapna mayit. Wanum ala yaminika, tidurlah kamu ala yaminika, atas sebelah kananmu, kama yudjaul mayyitu fil hadis, sebagaimana ditidurkannya atau diebogkeunana mayit dina liang lahadna. Seperti mayit dihadapkan ketika di liang lahad. Wa yakunu wajuka ma qibalati badanika il qiblah. Wa amman naumu aluju fa huwa naumu syayatin wa huwa makruh. Tidur sambil tengkurap. Tidur sambil tengkurap, nangkuban sarena. Eta teh itu tidurnya setan-setan, naumu syayatin. Maka hukumnya makruh, kurang baik ya. Tidur tengkurap itu hukumnya makruh. Wa amman naum al yasar fa huwa mustahabun indal atibba. Tidur menghadap kepada ke arah yang sebelah kiri, bukan sebelah kanan. Berarti teu ngadep ka kiblat, ngadepna kawetan gitunya. Atanapi yasar yang hadapna ka kiblat ngan mastakana palih kidul sampai ana palih kaler. Kan tadi mah kitunya. Tadi mah mayit boh balaki, boh pamagat di mana dikubur di yang lahad, mastakana palih kaler sampai ana palih kidul. Eta hukumna sunat. Anapun ayeuna mastakana palih kidul sampai ana palih kaler berarti ngenca itu. Eta mustahabun indal atibba, dianggap baik menurut kesehatan dokter gitu. Li'annahu yasra'u hadmat ta'am, karena sesungguhnya itu tidur alal yasar mempercepat akan hancurnya makanan yang ada di perut. Masya Allah. Ini cara di dalam praktek tidur ya. Wa alam anna nauma mithlul maut, ketahuilah sesungguhnya tidur gambaran mati. Tidur itu gambaran mati. Sok we nu sare ajak ngobrol. Ngajawab moal. Nu sare di peurepan ngamak moal. Di jebian amak moal. Oh, gambaran mati. Tidur itu gambaran mati.
Wal yaqadata mitsul ba'si. Bangun tidur gambaran dibangkitkan dari kubur. Itu gambarannya seperti itu. Tidur gambarannya mati, bangun tidur gambarannya dibangkitkan dari kubur. Wala'alla Allah ta'ala yaqbidu ruhaka bi lailatika. Bisa jadi Allah mencabut nyawamu pada malam itu. Malam waktu tidurmu. Itu sakediknya. Nukulam begitu enjing-enjing subuh digugahkan teh. Ketika subuh dibangunkan semua badannya gerak. Ya, ada seperti itu, ada? Ada, tidak mustahil. Tidak mustahil terjadi seperti itu. Oleh karenanya, kata Imam Ghazali, fakun musta'id dan liliqa'ih. Maka hendaknya kamu bersiap diri untuk berjumpa dengan Allah. Bagaimana adab-adabannya? Yang pertama, menghadap kiblat, ya. Yang pertama menghadap kiblat. Atau yang pertama mengamparkan amparan, yang kedua menghadap kiblat. Kemudian yang ketiga adalah bi antana ma'ala taharatin. Kamu tidur dalam keadaan punya wudu, bersih, ya. Punya wudu, usahakan sebelum tidur kita ini sudah punya wudu. Bahkan taharatin di sini bukan taharatin zahir saja, wa taharatil batin, dan bersih batin kita, hati kita bersih. Usahakan sebelum tidur hati ini sudah bersih. Bersih dari apa? Bersih dari keinginan hawa nafsu, bersih dari cinta kepada dunia, dari sifat dengki, dari hasud, ya. Bersih dari penyakit-penyakit hati. Sebelum kita tidur, usahakan hati kita juga harus bersih dari kotoran-kotoran hati, ya. Jasad kita bersih dari hadas, baik hadas besar maupun hadas kecil. Usahakan sebelum tidur seperti itu. Wa takuna wasiyatuka maktubatan tahta ra'sika. Dan yang keempat, ada wasiatmu tertulis di bawah itu bantalmu. Wasiat, ya. Wasiat, kalau ada wasiat, ya. Kita punya harta kita banyak, kita berwasiat sepertiganya untuk keperluan agama Islam umpamanya. Atau kita punya hutang, tulis, ya. Hutang kita, saya punya hutang ke si anu, ditulis. Di mana mau teh hese neangan. Nah, oh hutang ka si anu tinggal nyumpingan, kan gitu. Usahakan. Jadi wasiat-wasiat kita tuliskan di dalam buku, disimpan di bawah bantal kita, di bawah kepala kita. Wasiat kepada anak, harus bertakwa kepada Allah, harus sholat, harus mengaji, tidak boleh maksiat. Nah, itu harus ada wasiat. Kemudian watana mata iban minadz-dzunub. Yang kelima, ada pada tidur. Sebelum kita tidur ini, usahakan kita bertobat dahulu kepada Allah dari segala dosa. Mustaghfiran aziman ala alla ta'uda ila maksiatin. Memohon ampun kepada Allah dan bertekad bulat tidak akan kembali lagi kepada kemaksiatan. Itunya. Jadi sebelum kita tidur itu harus bertobat dahulu. Memeh hees teh nya tobat heula. Lain hees jo hees. Ya, tobat heula bisi boga salah ka salaki, minta hampura heula ibu. Kacaroge teh akang hapunten abdi, bilih abdi teras. Kulam teh bilih kitu deui salaki minta hampura ka pamajikan. Neng hampurannya akang bilih apa kakang teras. Gitu minta hampura heula. Ayeuna boga dosa teh ka salaki. Bilih aya dosa ka caroge, bilih aya dosa ka bojo nya. Kidahna kitu urang teh meme kulam teh. Bisi boga dosa ka dulur ka baraya ngaweah heula hampura nya, ya rek kulam. Bisi boga dosa ka anjeun. Kitunya kadana teh.
minta hampura heula ka Gusti Allah istighfar nyukeun hapun ulah urang kulam mawa dosa ulah usahakeun urang kulam teh tong mawa dosa taiban wa tanama taiban ya minadzunub kamu tidur dalam keadaan sudah taubat dari dosa usahakan kita sebelum tidur taubat dulu istighfar perbanyak menyesal atas dosa yang kita lakukan ya memohon ampun kepada Allah kalau ada hubungannya dengan makhluk Allah minta maaf dulu tadi beurang teh ngomongkeun si A nyaritakeun kawan si A minta hampura heula ka si A kuduna kitu memeh hees teh lain jo hees wae nya jo kulem wae jo kerek wae eta teh teu ngalaksanakeun adab-adabannya harus tobat dulu sebelum kita tidur bisi urang boga salah ke anak bisi boga salah ke kolot minta hampura heula gitu kudu teh kitu nya masyaallah kenapa takutnya bisa jadi tidurnya terus we kulemna teh teu gugah-gugah bisa jadi nah, ini ya jadi yang kelima adab-adaban di dalam tidur hendaknya bertobat dahulu sebelum tidur baca istighfar bahkan diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi an Abi Sa'id Al-Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam man qala hina ya'wi ila firasyih astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih thalatha marrat ghafarallahu taala dzunubah Rasulullah SAW bersabda siapa orang yang membaca ketika dia kembali kepada amparannya tempat tidurnya membaca apa? Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi 3 kali. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Salah sabar 3 kali. Ghafarallahu ta'ala dzunubahu, maka Allah mengampuni dosa-dosa kecilnya orang tersebut. Dosa leutikna kabeh dihampura ku Allah. Maca istighfar neme astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah, 3 kali sebelum kita tidur, maka Allah akan ampuni dosa-dosa kecil kita semua. Amin. Itunya. Jadi memeh kulam teh tararobat. Heula nya. Bisi urang kungsi dolim tadi beurang. Minta hampura heula kanu didoliman ku urang. Itu kedah kitu tah nya adab-adaban nu kalimana. Kemudian adab yang ke-6. Wa'zam 'alal khair li jamil muslimin in ba'atsakallahu ta'ala. Ya. Wa'zam dan bertekad bulat hatilah engkau 'alal khairi kepada kebaikan li jamil muslimin kepada seluruh orang muslim. Artinya berniat baik. Nanti kalau bangun tidur saya akan melaksanakan kebaikan kepada seluruh muslimin, mendoakan muslimin. Allahumma ighfir ummat sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad gitu ya. Jadi ketika akan tidur, ketika nanti kita bangun, usahakan kita berazam, bertekad bulat hati akan melaksanakan kebaikan ya, akan berbuat baik kepada seluruh orang-orang muslim. Bahkan Al-Imam Al-Qutb Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi radhiyallahu anhu Sahih Muslim Durar, apa yang akan beliau katakan ketika beliau akan tidur? Allahumma samih kullaman asa'a ilayya. Beliau berdoa ketika sebelum tidur, ya Allah, ampuni dosanya setiap orang yang berbuat salah kepada saya. Tuh gitu. Sok tara tamakeun ayeuna mah. Gusti hapunten jalma sakur-sakur jalma nu zalim ka abdi. Upamina aya jalmi nu ngagogoreng abdi, hapura dosana Gusti. Aya jalmi nu zalim ka abdi, hapunten Gusti dosana. Gitu tah. Nya usahakeun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Parantos pupus istrina Mas Tarno
teh Cepupun Komalasari nembe tabuh genap 50. Mudah-mudahan dosa-dosana diapunten ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sagopi kasehana sini tapi ku Allah Subhanahu wa taala. Kula wargi nu dikantunkeun jantenkeun kula wargi nu saleh salihah. Bijahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bisri ummil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ieu di dieu tatangi nya Mas Tarno nu nembe. Teraskeun nya hancana tah masih kene aya. Ieu aya nasihatnya ti Gusti Allah mulih we wargi urang. Da urang ge bakal nya. Sing jadi pepeling keur urang. Sing jadi panggeuing ati urang ge bakal tinggal urang sasadian persiapannya bekalna siapkeun keur ka alam kubur keur ka alam akhirat sabab di bandar tos mulih moal wangsul deui tinggal we nu tos wangsul deui ka alam dunia henteu tah matak ti ayeuna sok sing nyaan persiapkeun bekal amal soleh sing seueur saseueur-seueurna nya nyeurkeun amal saseueur-seueurna sing seueur bekalnya margi perjalanan panjang lane 1 tahun 2 tahun ribuan tahun komo ka alam akhirat masyaallah nya sing janten pepeling kanggo urang sadayana nya nasihat urang sing tamih-tamih bager sing tamih-tamih soleh nya kumulihna wargi urang sing janten nasihat kanggo urang sadayana amin. Lajeng adab-adaban anu lajeng seterusnya wa'zam 'alal khairi jamil muslim in ba'atsakallahu ta'ala. Dan berniatlah kamu akan berbuat baik kepada seluruh muslimin jika Allah telah membangunkan kamu dari tidur. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man awa ila firashi la yanwi dzulma ahadin wa la yaqidu ala ahadin ghufira lahu majtarab. Siapa orang yang kembali kepada tempat tidurnya dan dia tidak berniat menzalimi seorang pun dan tidak ada yaqidu ala hadin, tidak ada dengki di dalam hatinya kepada seorang pun, bersih, teu geuleuh kasih A teu geuleuh kasih B, teu ngewa kasih A teu ngewa kasih B. Itunya teu aya bersih, tidak ada kedengkian di dalam hatinya ketika dia tidur, ketika dia mau tidur hilang bersih hatinya, tidak ada kedengkian dengan sesama muslim, dengan saudaranya, dengan tetangganya, tidak ada, bersih hatinya, ghufira lahu. Orang tersebut diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuh, kitu memeh sare teh kudu tobat heula, kudu bersih heula. Ya, matak dihampura dosa. Ghufira lahu majtarama selagi dia tidak berbuat dosa. Wa tadzakkar annaka saturja'u fil lahdi kadzalik. Wahidan faridan laisa maka illa amaluk wala tujza illa bisaik. Wa tadzakkar dan ingatlah engkau annaka akan sungguhnya engkau satu jauh adalah akan dibaringkan engkau fillah di liang lahat wahidan sendiri. Leres teh nyalira tah di kuburan teh atawa duaan jeung pamajikan mungeun pamajikan ge mau adaekeun jeung akangnya baturan di mana maut mau sok akang ti heula ceuk pamajikan teh sanajan pamajikannya ka urang mah gawe kang ti payun ya gitu moal nyalira ya kita dibaringkan menghadap kiblat sendiri wahidan sendiri faridan ya jauh dari manusia menyendiri laisa maka illa apa siapa yang menemani kita amal kita. Yang menemani kita di alam kubur adalah perbuatan kita. Kalau perbuatannya baik, amalnya amal saleh, ditemani dengan kebaikan, ditemani dengan kegembiraan, bakal caang di alam kuburna, bakal lega di alam kuburna. Amal kita menjadi penjaga kita dari siksa kubur. Itu amal saleh. Kalau amal saleh, sebaliknya kalau amalnya nggak baik bagaimana? Ya ditemani dengan amal yang tidak baik. Waliyadzubillah min dzalik.
Jangan sampai ya kita menjadi orang yang akan menyesal nanti di alam kubur karena perbuatan kita yang tidak baik. Ya, usahakan kita di dunia perbaiki diri, banyakkan kebaikan, perbanyak kebaikan. Wala tujza illa bisaik, dan kamu tidak akan dibalas kecuali dengan perbuatanmu, baik yang baik atau yang buruk. Allah berfirman, wa anna sa'yahu sawfa yura, dan sesungguhnya perbuatan orang tersebut akan diperlihatkan. Bahkan ketika sakaratul maut, kalau orang itu baik, Allah buka hijabnya, diperlihatkan kenikmatan-kenikmatan yang Allah siapkan untuk orang tersebut. Maka dia gembira karena yang diperlihatkan oleh Allah kenikmatan. Kalau itu orang baik yang selalu berbuat baik di dunianya, baik hubungannya dengan Allah, baik hubungannya dengan sesama makhluk Allah, baik orangnya. Ketika dia sakaratul maut, dibukakan penglihatan batinnya oleh Allah, hijabnya terbuka, diperlihatkan kenikmatan-kenikmatan yang Allah siapkan untuk orang tersebut. Tuh sawarga guys, tuh bidadari guys, nggak ada raguan. Bukan nama kenikmatan yang sangat luar biasa, kenikmatan tersebut diperlihatkan oleh Allah Subhanahu. Tuh gedong anjen di alam kubur. Itu. Pokoknya yang menggembirakan semua diperlihatkan oleh Allah. Ya, untuk siapa? Orang yang amal di dunianya dia ahli kebaikan, ahli taat kepada Allah, ahli amal soleh. Sebaliknya, kalau orang dia itu di dunianya tukang maksiat kepada Allah, ya, tukang berbuat zalim, ya, di dunianya tukang melaksanakan kekejian, kemaksiatan, keburukan, dikhawatirkan ketika dia sakaratul maut diperlihatkan oleh Allah siksaan-siksaan yang Allah siapkan untuk dia. Tuh orang yang nyampak di alam kubur rek nyiksa maneh. Tuh seuneu geus siap rek ngaduruk maneh. Na'udzubillah min dzalik. Oleh karenanya persiapkan dari sekarang. Perbanyak amal baik, tinggalkan maksiat, tinggalkan keburukan-keburukan, tinggalkan kedzaliman-kedzaliman membahayakan kita fid dunya wal akhirah. Jangan sampai kita terus menerus di dalam kemaksiatan, terus menerus di dalam kekejian. Tinggalkan itu semua, karena itu semua akan membinasakan kita, merugikan kita dunia dan akhirat. Seperti itulah gambarannya. Wala tasrim nauma takalluban bitamidil furusil wati'ah fa inna nauma ta'tilul hayah illa idza kanat yaqadatuka wa balan 'alaika fa naumuka salamatun lidinika. Kemudian yang keenam, ada tidur yang keenam, jangan suka menarik-narik tidur, memaksa-maksa. Can hayang sare, dipaksa sina sare. Ulah, ai can hayang mah. Kumaha tuh ngarah ada usumna sare, teu bisa sare. Buka Quran oneun. Jo peureum geura buka Quran mah. Ya. Buka Quran, wiridan, zikir, istighfar, sholawat. Gitu. Lamun can tunuh kulam gitu. Jadi tidur yang menjemputnya, bukan kita yang menjemput tidur. Ai urang mah urang nu ngajemput tidur. Ya, sok sare ka dieu datang. Yo diamparan ku kuring gitu. Urangnya, urang mah diondang sare teh. Ai para wali mah sanes, sare nu ngondang anjeunna. Kulam nu ngondang anjeunna tunuh neme kulam. Itu para wali. Ai urang mah lain, can tunuh ge ditunuh gitu. Nah, kata Imam Ghazali jangan seperti itu. Kalau memang belum ngantuk jangan tidur. Itu. Jangan menarik-narik, memaksa-maksa untuk tidur. Dengan apa? Dengan mengamparkan amparan-amparan yang empuk-empuk, ya. Kecuali jika bangunnya kamu menjadi bahaya untukmu. Lamun kuring teu hees, uyu kuring teh bakal doraka. Mata bakal ningali maksiat. Letah ngomongkeun maksiat, ceuli ngadengkeun maksiat. Tah nu kitu mah alus hees. Sae kulam nu kitu mah. Namun kira-kira orang beuntak kalak ka doraka. Beuntak teh kalak ka doraka. Beuntak teh kakah ngadengkeun doraka, beuntak teh kalak ngomongkeun doraka. Kumaha tuh? Kuduna teh atuh mun kitu mah maca Quran, haroream maca Quran ge. Kumaha tuh nya haroream maca Quran? Hees we nu kitu mah. Halus kene hees, salamet kene hees daripada beuntak gitu. Kecuali lamun kerja manu kitu anu di mana-mana beuntakna teh kalak jadi doraka, nu kitu mah sae enggana kulam gitu. Sae enggana can usum hees we nu kitu mah. Paksa cenah hees. Sabab naon? Lamun beuntak doraka.
Itu lamun bentak ngomong ke neraka, lamun bentak nyarita ke neraka. Nu kitu mah sae kulem we enggal nya. Enggal can usumna jam 8 tun can tunuh, tapi lamun teu peureum jam 8 peuting teh pasti ngomongkeun ka Gun Batur, pasti nyaritakeun ka Gun Batur, ningali nu haram. Ah kan hees we kitu mah. Nah, itu haram. Kumaha sayana lamun bisa keneh dipengparkeun kana taat, acan tunuh ya. Tapi bisa maca Quran, bisa dianggen sae, nya sae dianggen sae heula. Ngan ieu mah da bisa dipake nu hade teh. Hayangna teh nu goreng we lamun beuda teh. Nu kitu mah enggal peureum nya. Enggal kulem, saena gitu. Fanaumuka salamatun lidinika. Maka tidurmu adalah menjadi keselamatan untuk agamamu. Gitu nya. Eta diantawis adab-adabanku kulem. Kemudian wa'lam anna laila wan naharu arba'un wa isyuna sa'ah. Ketahuilah oleh kamu sungguhnya sehari semalam adalah 24 jam. Fala yakun naumuka bil laili wan nahar aktsara min zamani sa'ah. Maka jangan ada tidurmu pada waktu malam dan siang lebih dari 8 jam. Hitung. Urang kulam peting jeung kulam berang tong langkung tina 8 jam itu. Ini dalam apa? Bertahap. Jadi untuk pemula tidurnya sehari semalam jangan lebih dari 8 untuk pemula ya, pemula. Fayakfika ini istamazan sitina sana antadhi'a minha isyina sana. Ya. Wa wa thuluts umrika. Cukup bagimu jika kamu hidup 60 tahun ya. Jika kamu hidup 60 tahun maka antudai amina kamu ya menyia-nyiakan dari itu umur 60 tahun isyina sanatan 20 tahun. Wa huwa thulutsu umrika adalah sepertiga umurmu. Jadi lamun urang kulam unggal dinten 8 jam nepi kada umur 60 tahun berarti kulemna ge 20 tahun. Jadi seperti lu urang umur 60 teh seperti lu 20 tahun dipakai kulam hungkul. Kulam nya lamun kulam ngangge adab mah janten kasaean. Ngangge adab-adaban. Kumaha lamun kulam ngangge adab-adaban? Nya kosong itu janten kasaean. Kartos itu. Mata cukup 8 jam. Jadi kanggo kulam sabaraha tahun? 20 tahun. Gawe dengan kulam we. Nya lamun yuswana 60 tahun, diangge kulamna berarti 20 tahun. Lamun sadinten sawungina 8 jam kulemna. Cekap tos. Tong langkung didinya. Wa idda inda naumi siwaka wa tahuraka wa azam ala qiyamil lail aw ala qiyam qabla subhi. Juga siapkan sebelum tidur, ketika akan tidur siwak ya, gosok gigi ya. Alat untuk menggosok gigi siapkan. Alat untuk bersesuci siapkan. Kamar mandi airnya sudah siap segalanya. Nanti kita bangun tidur siap untuk berwudu, menghilangkan hadas, siapkan sebelum tidur. Bahkan berniat untuk melaksanakan ibadah saat malam tahajud ya, niatkan agar qiyamul lail sebelum sholat subuh kita melaksanakan tahajud dulu. Faraqatani fi jawfil laili kanun min sunuzil birri fastakthir min kunuzikal yaumi fakrika falan tughni anka kunuzud dunya idza mutta. Masyaallah. Maka bahwa 2 rakaat di tengah malam itu adalah satu gudang kebaikan, simpanan yang sangat berharga dari simpanan-simpanan kebaikan ya. Maka perbanyaklah dari simpanan-simpananmu untuk menghadapi hari sangat butuhmu terhadap itu simpanan. Akan kita mengalami hari yang pada saat itu kita sangat butuh atas bekal, atas simpanan tersebut ya. Bahkan pada saat itu tidak ada gunanya simpanan-simpanan dunia. Rumah kita enggak guna, emas kita, harta kita, sawah kita, enggak guna semua. Yang guna adalah rakaatani fi jawfil lail. Di antaranya yang guna adalah 2 rakaat pada saat tengah-tengah malam. Ya, maka perbanyak salat malam. Untuk apa? Bekal kita nanti dia akhirat. Ketika nikmat dunia, harta benda kita yang kita tinggalkan tidak berguna untuk kita, tidak bisa menolong kita.
tapi yang bisa menolong kita, membahagiakan kita di alam kubur, yaitu salat saat waktu malam. Perbanyak. Kemudian waqul inda naumika, adab-adabannya sebelum tidur. Yang ke-8, bacalah doa ketika kamu akan tidur. Panjang doanya, panjang. Nah, itu adab-adaban di dalam tidur. Mudah-mudahan ya tidur kita ini menjadi nilai amal saleh. Tidur kita menjadi nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.